إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. قال الله تعالى في كلامه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Aijja 26 tarík, 9 mac, 2025, cúkkurbar, Rohingya Central Education Board or torfóttun añí añár fura koumoré kissú hotá hoibólla házir óiyi. Rohingya Central Education Board ibá uggúa Rohingya fannaré foroiya taalimi board. Añárar board ibá 2019 or mazé bana giyé. 2019 ottú loiyóre e foijjonto beca beci manúic ókkole foriyóre añárar board or torfóttun certificate hásil goijjé, elmi faida hásil goijjé. Añárar board or torfóttun Rohingya fannar fúañti fúañti tajwidul Quran, Quranoré sóhi gorí fora, tajwidul Quranor course ó gorá giyé. Course ibá e foijjonto jari asé. Beca beci ulamaye keram ókkole course ibá goríyóre karir certificate hásil goijjé, alhamdulillah. Kissú muckilator duara añárar Rohingya fannar silsila mazkáne kissú cómoi bondo accíl. Allah pakor fozol korome abar silsila ibá jari óiye. Nizor mar báca nizottú cíka, hár uggúa Rohingya zuban zane de maincóttu cíka, hondilla zorurot hoitó sailé, uggúa urode faikóttun zendilla uribálla diyan fak lage, héndilla uggúa koumolla bóli hotár fúañti fúañti leká híyanot táka uggúa faikór diyan fakor dhílla zoruri. Fura duniyar mazé eén ekkán honó dec nái, ziyánor mazé zuban loiyóre hókumoti gorér. Hókumoti goríbolla hámaká zubanor sáñte sáñte leká tákon zoruri. Añárar zuban accíl, kintu leká no accíl de yíanolla añárar koum aijja duniyabi etebare beci fissá táigiyói. Añárar zubanot lekálekir silsila no tákonor duara añárar mazir hákiki tamam history ókkol hefazot nái, sef nái. Añárar tarík mithí giyói. Duniyabi etebare yó añára hár kisimma torokkiyotottú mahrum, ar dini etebare yó añárar koum cótkara 95% foijjonto beelom. Zubanor lekáleki no tákonor duara añára beci gulamiyotor cíkar óiyi. Zalem Bormar sorkare añáráre hondilla gorí safor mazé raikkíl, elóm cíkito no de, duniyar ikká añáráre suk tulito no de, nizor tarík zanibólla añáráre mouka no de. Añárar fottíkkán rosom ar dini talimat ókkol ítara mithái diya daccíl. Akérottún añáráre nizor aba ojdator hákiki asol wotonottún zobordosti gorí zulum gorí bair gorí diye. Nizottún sáhara no tákonor duara añárattún oinno zonor hañsé sáhara lowa foijjé. Ítara añáráre hoto dhilla gorí besi hár, añáráre daháiyoré ítara nizor moksódoré hásil gorér, kintu añárar koumolla faida óibo de endilla hákiki ítara ham no gorér. Yíanolla ducmonor sailoré buzibálla, besi hár hone añáráre dúka der, yían zanibálla Añárattún hámaka nizor madari zuban cíkiyóre elóm hásil gorón bicí zoruri. Añára zodi añárar bácagán cíkidde óile asanir sáte añára dini taalimó hásil gorí faijjúm. Héndilla duniyabi etebare añára elóm hásil gorí faijjúm. Rohingya zubanoré cíkon hár uggwá Rohingya zimmadari. Ar torokki gorón, dikshonari banon, develop gorón, yián añárálla bóliyóre mustakbolor mazé ekkán bicí dhoóñr faidar zoriya bonibó. E hotálla añára eén besahárar thaimor mazé decóttun bairé de ehón añárar hátor mazé kessú nái. Nizor musolman hásiyote Allar rosulor iman asé, alhamdulillah. Ar añárattún táibolla na zaga nái. Honó ekkán ham hormo goríbolla endilla añárattún honó ekkán fektori nái, bizines nái. Fottíkkán cíz añárattún hárai giyói. Ehón asé de añárattún sirif nizor mar zuban nan. Añára zodi zubanoré hefazot no gorí dóile, tóile añára aste aste nam mano añárar mithi zaibo. Eéñtte to añárar kessú nái ehón. Samne zaiyóre namó mithi zaibo, zodi añára nizor zubanoré hefazot no gorí. Hétolla hár uggwá Rohingya báiyainde nizor zubanoré zentú fare entú nizor fuain-suaindóre cíkaibálla ar nize cíkibálla hámaka cesta gorí diyum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.